Whātana whātu na malo tatu e kare si e nei tai au fōu. Whātana whātu sunga ni whawhenga fō mai, a Mr. Owena, a pere whaitua, mana manuia mai Samoa. Tatu whātase i pēr mai whaitua tua ina ia i honga. O asiasi mai fo i tatu i nei tai au. Ia me se fo i a inga mo o tātou whaitako e ngā whaatasi. E vi ia na wale tua i una na whono na mani. Ioi, o lea la whole tua e te le. E lau tele, e le mawhaina wai tātou na o poinga. So nei la tai au, tātou vi i lea tua, whawhatai alo nā lofo, o nā mani, ia te tātou na whanau. Oh
Tua tō tasi pa i ae,
Tamale alo ma le nganga pa ia. E ma mao lava lavo fio mai mātou. Lo e silio ne lata mai ai mātou le teimi e tasi. Yo i ma mao la mi o lo fio anga pa ia. A o peteli i nei. Le fio anga o lavo fio. Le mawhai e upu o na whaofu la o fio i li inga. A mātou while ngu fwoi ma whaonolomo atu i lo wheta lai mai. I le mawhai o na utu fia la o fio i tutono o mātou tangata te tutasi. I melea mātou te whese e tai ai. Mātou mei ai. Na leo mawhai mātou no tu fia. Le whaali mai o lau fio i o mātou tangata te tutasi. Me foi leo a mātou tāo sanga o whai le asu sā ma le asu sā. O se tau mawhainga vai le tangata